menyisihkan harta kita untuk kita jadikan amal, baik itu disumbangkan kepada fakir miskin ataupun kepada yang lain, ataupun seperti malam hari ini untuk majelis, kita ini berarti bisa menjadi orang yang pemurah, sudah menjadi orang yang pemurah. Orang yang pemurah itu disebutkan insya Allah matinya husnul khotimah. Oh, kada mangarada kada nek, ada dalilnya. Dalam kitab Usfuriyah pernah diceritakan, ada seorang majusi. Majusi itu penyembah api. Orangnya gawian menyembah api. Hidupnya di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Bukan zaman Guru Mubarak. Zaman Guru Mubarak ya kita. Sidin hidup di zaman Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Namanya Bahram Al-Majusi. Bahram, Bahram, Bahram Al-Majusi. Ketika Al-Imam Abdullah bin Mubarak melakukan tawaf di Baitullah, itu musim haji, kemudian beliau melakukan tawaf, kemudian tiba-tiba beliau mengantuk, guring. Ngarannya Bahari kan, kisah Makkah Bahari nih. Kawai guring Bahari kisahnya. Wah ini guring kan, harapan kawan lagi lincai orang-orang guring situ. Guring Al-Imam Abdullah bin Mubarak, tiba-tiba dalam guringnya beliau bermimpi bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi kita Muhammad SAW mengatakan, wahai Ibnu Mubarak, sampaikan salamku kepada Bahram Al-Majusi dan padahakan lawan inya bahwa inya sudah disediakan gedung di dalam surga. Takjub Imam Abdullah bin Mubarak. Ini mimpi bujuran dari Nabi kah? Dari syaitan kah? Kalau dari Nabi, masa Nabi memadahkan orang kafir masuk surga? Kan aneh. Tapi kalau dari syaitan, Rasulullah kada mungkin dimasuki oleh syaitan. Dalam mimpi itu kada mungkin, karena Nabi sendiri mengatakan, man ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna syaitana la yatamatsalu bi. Siapa yang melihat aku di dalam guring berarti bujuran melihat aku. Karena syaitan kada pernah kawa menyerupai aku. Singkat cerita, beliau terbangun, istighfar, berwudu, sembahyang, pas terguring pulang. Akhirnya beliau termimpi dengan mimpi yang sama. Didatangi oleh Nabi kita Muhammad, lalu Nabi mengatakan, sampaikan salamku kepada Bahram Al-Majusi dan padahkan lawan inya bahwa inya sudah disediakan gedung di dalam surga. Karena itu mimpi berulang-ulang, bangun beliau yakin bahwa ini mimpi memang bujuk-bujuk daripada Nabi Muhammad SAW. Maka singkat cerita, Al-Imam Ibnu Mubarak pun mencari di mana rumah Bahram Al-Majusi. Dicari sidin betetakunan. Orang Bahari jalan tuh di hujung Buntong. Jalan di hujung Buntong. Nabi lah sawat sasat di jalan, berarti kada pintar betakon. Makanya jarang pepatah, malu bertanya sesat di jalan. Tapi banyak betakon bungolnya ketahuan. Kalau banyak betakon ya ketahuan bungolnya. Tapi kalau betakon on Google bisa sesatakannya pian 2-3 kali lah ya awalnya rajin. Ulun pernah tawaf di Kelayan. Di Kelayan tuh tawaf 3 kali mau tarik Kelayan. Ya si Google ampun suruhan. Tujuan adalah sudah di depannya, sudah di sebelah kirinya. Sampai dia Google. Kayaknya motor tak masuk. Ujar tuan rumah, mobil kau aja masuk ke halaman. Itu dihuluakannya ke gang Tambus Jalan Padu sekalinya. Jalan Pucirin rupanya Google manuakan. Bisa camuh ya di Google. Mbah Hanu menyenangkan hati Google nih. Mbah Hanu mulai sakit hati juga. Betakon Abdullah bin Mubarak betakon, di mana rumah Bahram Al-Majusi? Ujar orang, paling nyaman pian cari rumah Bahram Al-Majusi. Di mana sih den? Bila ada di Vanuatu rumah paling sugih, iya tuh rumah Bahram Al-Majusi. Oh, iya aja.
jalan di kampung tuh, ada rumah paling mewah, rumah paling sugih di tahun di sidin. Iya Kang, ini rumah Bahram Al-Majusi. Ya jurang sahih dah, ini rumahnya Bahram Al-Majusi. Nah kemudian tatkala Bahram Al-Majusi keluar daripada rumahnya, Al-Imam Abdullah bin Mubarak pun bertakun, wahai Pak Bahram, ulun bertakun lawan pian, ulun datang ke sini atas perintah Nabi ulun. Jakanya Nabi ulun kada menyuruh, kada bacang ulun ke sini. Ulun hendak menakun-akan, ulun ni bingung. Kenapa pian orang nang di luar Islam tapi dijamin Nabi masuk surga? Kenapa kisahnya? Penasaran ulun ni nah. Apa alasan Rasulullah memadahkan sampian ini ahli surga? Pasti ini ada amalan yang membuat Allah jadi ridho. Sampai pian sudah disediakan gedung dalam surga. Sampai pian sudah disediakan gedung dalam surga. Apa amalan pian kira-kira? Oh, si Bahram Al-Majusi menjawab, ada amalannya. Aku ini kan sugih, pernah menukarakan alat musik yang dipakai oleh orang Majusi untuk pesta. Jadi bila sudah alat musik itu dimainkan, buahnya ini pesta sampai kada ingat diri ya. Astagfirullah, ya Abdullah bin Mubarak, ini bukan amalan, ini malah membuat Allah Ta'ala jadi murka. Lain amalan ini, cari lagi amalan yang lain. Apakah ada amalan yang lain daripada ini? Ujar Bahram Al-Majusi, ada aku bisi amalan. Aku bisi anak banyak, dan anakku itu sepasang-sepasang. Ku kawinakan ninya sapa adingan. Kakaknya kawinakan wa adingnya, kakaknya kawinakan wa adingnya, kakaknya kawinakan wa adingnya. Perkawinan saudara. Astagfirullah. Ja Abdullah bin Mubarak, ini lain amalan. Ini dalam agama kami malah mendatangkan murka dari Allah. Ada kawan yang gini, cari lagi amalan. Masa dang sanak dikawinakan sama badang sanaknya kan? Badang sanak nih dikawinakan, bolehlah. Kada boleh dalam agama kita. Dang sanak lawan dang sanak kawin, berdua bading dikawinakan, kada boleh. Kada kawan perkawinan saudara. Cari lagi amalan yang lain. Kalau kok ada aja sidin amalannya. Ada anakku tak tinggal seekong di binian paling bungas sejagat raya sabenuaan. Zaman itu aku mencariakan lalaki kadada nang selepel lawan anakku. Anak orang sugih, mana bungas mana sugih, langkar barangnya, mangarangga pulang. Napa guru mangarangga itu napa? Nah, pokoknya ngalih cari tatandingannya. Ulun cariakan lalakian di mana-mana kada dapat. Singkat cerita, timbang-timbang anak ulun ni hayur. Ngerti pian hayur? Hayur tuh amun bahasa kumpai itu layo bang. Hayur bahasa kami. Kada payo. Nggih, timbang-timbang anak ulun ni kada balaki seumur hidup, ulun ambil kesimpulan, ulun haja nama ambil bini. Akhirnya anaknya nang pambungsunya, pambungasnya tadi dikawini oleh abahnya. Si Bahram tadi mengawini. Kan aneh nih ceritanya. Astagfirullah, Ibnu Mubarak, ini lain amalan. Cari lagi amalan yang lain. Ada amalannya. Ketika aku mengawinakan anakku, kan aku ini aruhan gitu. Aruh nala sidin. Nah ngerti lah aruh nala. Aruh nala itu maksudnya aruh genal. Aruh nala bahasa kami. Aruh nala orang kalau berarti aruh genal. Nah, hujan lambat ini kan mana yuto tahu gitu kan. Tuh di muka tuh buya banyak nang lunau tuh.
Lunau kasihan. Licak bebannya tuh lunau adanya. Nggih. Kasihan itu Bang Nabuya hendak maulah menyaminakan jalan ya Buya. Hendak maulahkan bangunannya macam-macam Banyak anu PR Abuya kasihan sidin. Mun ulun kada DPR nya majelis dalam rumah aja. Ya itu rumah ulun jadinya selesai. Abuya ini kan maulah spesial sidin. Doakan mudahan lakas tuntung. Kuat hujannya lah. Ada aja hikmahnya hujannya. Bukan pian tak kau belikan. Itu hikmahnya. Jadi sampai jam berapa ada ini. Sabar, apa nyapa? Laki pian sini juga lah. Laki pian sini juga lah. Nah, ada alasan juga nak bulik-bulik ya. Masya Allah. Ya, bentar ya lah, Oke. Nabi lah ada nang bulik ketahuan. Laki ulun di rumah gerue aja lah kas bulik nah tahuan lah. Nah basah tapi dah bulik lah. Lalu sidin aruhan, hari siang kan aruhan nih, aruh nala tadi, aruh gonol. Ketika beliau aruhan hari siangnya, orang-orang berdatangan ke wadah sidin. Semuanya berkumpulan di wadah sidin aruhan, makan macam-macam pesta tadi bang. Lalu malamnya, kan siang aruhan, malamnya malam pertama. Dan biasanya kan malam pertama apa nih? Aman orang bahari kan malam pertama tuh ada napa-napa Malam pertama, oh malu-malu. Malam kedua, padamkan lampu. Malam ketiga, tak boleh tahu. Malam keempat, sudah menjadi balu. Kayau. Malam pertama, tatkala si Bahram Al-Majusi tadi hendak berhubungan badan dengan anaknya. Dah ni berurut dah berdaan nak. Pacul baju, pacul tapih, pacul selawar. Betapih ni sunat lah. Sunat, bergamis sunat dua. Bukan menurut Rasulullah. Ujar guru Bila tuan guru tu bersalawar, ya anaknya sedikit. Tapi bila tuan guru kata juga betapih, anaknya banyak aja. Soalnya betapih itu elastis, praktis. Tinggal singkai langsung ya lah. Amun bersalawar ini tahawat saya ke macol, malurut bahkan kayak gitu. Ujar aja bang. Waktu hendak berhubungan badan dengan anaknya, tiba-tiba lawang rumahnya diketok oleh bibinian. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Sidin ngarannya orang Sumbalah, kada menyahuti ya. Siapa aja sidin datang bari malaman kayak ini. Singkat cerita dibukai sidin lawang. Babaya dibukai lawang, ternyata acil-acil nang datang. Napa acilnya maka datang ke sini bari malaman? Ulun hendak minta api. Dari si acil nih diambilkan sidin korek api, ditingkisakan ke culuk, hidup culuknya dibawa oleh si bibi tadi, dibawa berjalan, saya bawa berjalan. Masuk pulang Bahram Al-Majusi ke kamar. Baya masuk ke kamar, melurut salawar pulang, tok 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 tok. Mualnya ke situ. Dua kali dah. Tinggal parai, aku nih kan jadi terus. Dibukai pulang, nah ini pulang datang. Cabok si acil nenek. Apa kabaran nang ini nenek? Maka datang pulang. Anu pak minta api nang tadi pajah. Oh iya kak, diberi pulang api nih. Hidup anu culuk tadi. Dibawa pulang buli. Kada lawas Bahram Al-Majusi nak melurut masalawar. Tok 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 tok. Mualnya aja sini. Kalau kali parai dah. Aku di sini sekali ini bila orangnya sama awas. Mau ancam di sini nih.
sekali dibukai lawang iya juga nangingin tuh tadi orangnya. Ma apa pulang cel, datang ke sini minta api. Nang tadi pajah diberi pulang api, set diberi api, hidup culuknya. Nah ketika itu Bahram Al-Majusi membuntuti di belakang, diiringi Sidin biar bibini ini diiringi Sidin. Ujar Sidin mensawat 3 kali bertamu sama Laman, ini jadi tanda tanya. Jangan-jangan bibini ini mata-mata perampok, karena Sidin orang sugih. Diiringi oleh Sidin bibini tadi di belakang, diiringi, cuma jauh jaraknya lah, jauh bibini yang tuh tak jauh, Bahram jauh juga. Mun talalu parak kan ketahuan orang, lawan talalu parak tuh bahaya biar bahaya. Binian berdahulu lakian di belakang, tuh berbahaya nyata. Ngaleh ha, ya binian ini ada daya tarik tersendiri kan. Bila melihat tuh pina error jauh tak lakian tuh langsung. Ini memang sudah kayak itu bang. Maka bila melihat ini kada cukup melihat, bukan dijabai. Pasti dah itu. Mulai dah tuh Adam dah hari dah kayak itu, ya pak. Nah di dunia itu. Mulai zaman Nabi Adam alaihissalam memang kayak itu. Nabi Adam tuh kujuk-kujuk kalau di surga, kujuk-kujuk. Sorangan aja di surga, Hawaii. Nantilah Hawaii. Sepi, sunyi, Hawaii. Sampai di surga di situ wayahnya sudah Nabi Adam guring, dicabut oleh Allah tulang rusuk di sebelah kiri, dijadikan Hawa, dijadikan bini Sidin. Bangun Nabi Adam daripada guring, tatkala melihat kepada Siti Hawa, falam mastaiqadha, melihat Siti Hawa, wa bangun guring, wara'aha, melihat kepada Siti Hawa, sakana ilaiha, rasa damai Nabi Adam, rasa tenang Nabi Adam melihat si bibi ini. Tapi kada cukup melihat, wa madda yadahu laha, maulurkan tangan hendak menjapai. Nabi Adamnya maulur, kada cukup melihat, nah hendak japai. Malaikat warai bersuara, faqalatil malaikatu mah ya Adam. Jadi malaikat stop, wahai Adam, udah boleh dijapai. Walima jadi Nabi Adam, kenapa gerang? Maka udah boleh dijapai. Laqad khalaqahallahu li, kan ini gesan aku lah kok. Gesanku lah kok nang gini, kenapa maka udah boleh dijapai? Salahku, weng gesanku. Kada aja malaikat bujur ya gesan pian, hatta tuaddiya mahraha. Boleh pian menjapai asal pian sudah bayar jujuran. Wa ma mahruha jadi beda. Orang orang hendak langsung katakan apa jujurannya? Tusalli ala Muhammadin salasa marrat. Pian bersalawat lawan Nabi Muhammad 3 kali. Wa fi riwayatin 20 marrah. Satu riwayat disuruh bersalawat 20 kali. Hanya kawan japai. Ini tabiat lalakian. Bila melihat bibinian kada cukup, mun kada menjapai. Makanya bahaya bila binian di muka, lakian di belakang. Bahaya dia. Ngaleh tadi bang. Apalagi mun orangnya dasar nang bahaya aja tak lihat udah nang naik tadi bang, voltasi naik. Ya, bahaya. Makanya bila berjalan tuh kawa lalaki di muka, binian di belakang. Jangan binian di muka, lagian di belakang bahaya. Ada guru aja binian tuh nang tahu jalannya, tetap pian di muka. Bisa inya menyupir mulai belakang, belok, kiri, kanan. Nyampe aja batur orang kayak itu. Daripada otak yang error. Nah, ada. Kembali ke kisah tadi. Maka tatkala itu diiringi oleh si Bahram di belakang. Ternyata api nang dipinta itu tadi dipajahi oleh bibinian itu. Sampai ke dalam gubuk api itu dipajahi oleh beliau. Di dalam situ terdengar tangisan-tangisan anak-anak yatim. Di dalam gubuk nah halus terdengar tangisan anak yatim. Ma,
adakah pian dapat makanan dari Bahram Al-Majusi mah? Jawaban mamanya, nak, kita orang Islam kada boleh minta-minta dengan orang kafir. Kita orang Islam kada boleh minta-minta, tapi kalau inya memberi kita, ya silahkan. Tapi kalau kita berpadah minta, kada. Mama datang ke sana cuma minta api, bukan minta makan. Itu kan apinya mama pajahi. Satu mata aja mama kan dan hendak minta, jangan gadaikan Islam dengan minta-minta kepada orang kafir. Gitu malah nggih jamanya sabar nak kayak Bahram mendengar tuh. Si Bahramnya mendengar. Tak kala sudah silih mendengar, hatinya langsung rasa tahiri-hiris, sedih. Bahram Al-Majusi langsung beliau balik ke rumah, ambilkan beras sakarong, iwak karing 2 kilo, sayur-mayurnya lengkap, buah-buahannya lengkap, 4 sehat 5 sempurna. Tulun dia nambahilah dalam kitab dada. Maksudnya makanan, singkat ceritanya makanan diunjuki sidin, disahanakan sidin, sampai di dalam gubuk diunjuki, wahai acilnya, nina makanan ulun bari pian dengan ikhlas. Nah, ulun bari gesan anak pian dengan ikhlas, ulun memberikan tanpa ada embel-embel apapun. Ulun ikhlas menunjuki pian. Akhirnya bibi itu mengatakan, kami terima wahai Bahram, dan ulun mendoakan mudah-mudahan pian tidak meninggal dunia kecuali sudah mengucap 2 kalimat syahadat. Doanya orang miskin biar hati kabul apa kada? Doanya orang miskin. Singkat cerita, ini langsung aja ulun habiskan ceramahnya Bu ya. Tadi jadi kayak tadi, harinya kada mendukung. Singkat cerita, si Bahram Al-Majusi tadi imbah tuntung berkisah itu lawan Ibnu Mubarak, maka Ibnu Mubarak mengatakan, nah ini nih amalannya nih yang sampai membuat Allah Ta'ala ridho kepada sampian dan menyediakan rumah atau gedung di dalam surga ke sampian. Sampai Rasulullah mengirim salam lawan pian. Kami yang nyata-nyata Islam aja belum tentu dapat salam daripada Nabi Muhammad. Pian di luar Islam dapat salam dari Nabi Muhammad. Hebat pian, dia luar biasa. Ini rupanya amalannya pian. Maaf apa amalan sirin tadi? Membantu orang yang sedang membutuhkan. Pemurah bahasa kita. Memberi orang nang rahatan parlo. Ini amalan sirin. Dan akhirnya beliau mendapatkan doa dari orang miskin tadi, mudahan mati beriman. Mendengar kisah macam itu dari Ibnu Mubarak, Bahram Al-Majusi ini tersentuh hatinya. Amun dintu wahai imam, tolong pimpinkan ulun mengucap 2 kalimat syahadat. Akhirnya Bahram Al-Majusi pun mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Imbah tuntung bersyahadat, mungkin serangan jantung, langsung rabah meninggal dunia. Belum sempat sembahyang, belum sempat puasa, belum sempat berzakat, belum sempat haji, beliau sudah dapat jaminan, mendapat salam daripada Nabi Muhammad, mendapatkan jaminan gedung di dalam surga. Modalnya cuma sebutin pemurah, membantu orang yang sedang membutuhkan. Ini Abuya malam hari ini butuh dana. Abuya butuh